L'enthousiasme comporte des degrés. De la simple gaieté, échelon sans doute le plus bas, jusqu'à l'exaltation du général, qui au plus fort de la bataille, en toute lucidité, conserve le pouvoir de son génie. Il existe des gradations infinies. Monter et descendre ces degrés, telle est la vocation et la volupté du poète. C'est par la joie que tu t'efforceras de comprendre le pur en général, les hommes et tous les êtres. Grâce à elle que tu saisiras tout ce qui est essentiel et caractéristique, tous les enchaînements successifs. Répète-toi dans leur connexion les parties composantes de cet enchaînement, jusqu'à ce que la perception vivante jaillisse à nouveau de manière plus objective de la pensée, par la joie, avant que n'intervienne le besoin. L'intelligence qui ne procède que de la nécessité est toujours biaise. L'amour, au contraire, se complaît aux tendres découvertes. Aussi, toute connaissance devrait-elle se fonder sur l'étude du beau. En bleu, adorable. En bleu adorable fleurit le toit du métal du clocher. Alentour, plane un cri d'hirondelle. Autour s'étend le bleu le plus touchant. Le soleil au-dessus va très haut et colore la tôle. Mais silencieuse là-haut dans le vent, crie la girouette. Quand quelqu'un descend au-dessous de la cloche, les marches alors, le silence est vie. Car lorsque le corps à tel point se détache, une figure sitôt ressort de l'homme. Les fenêtres d'où tintent les cloches sont comme des portes, par vertu de leur beauté. Oui, les portes encore étant de la nature, elles sont à l'image des arbres de la forêt. Mais la pureté est, elle, beauté aussi. Du départ, au-dedans, naît un esprit sévère. Si simples sont les images, si saintes, que parfois on a peur en vérité, elles, ici, de les décrire. Mais les célestes, qui sont toujours bons, du tout comme riches, ont-elles retenu? Et la joie? L'homme en cela peut les imiter. Un homme, quand la vie n'est que fatigue, un homme peut-il regarder en haut et dire « tel aussi voudrais-je être ?» Oui, tant que dans son cœur dure la bienveillance toujours pure, l'homme peut aller avec le divin se mesurer, non sans bonheur. Dieu est-il inconnu? Est-il comme le ciel évident? Je le croirais plutôt. Telle est la mesure de l'homme. Riche en mérite, mais poétiquement toujours. Sur terre habite l'homme. Ô souffle céleste, esprit de l'homme, ô savante, profonde et complète opération de la divinité, rends gloire à l'ouvrier inconnu qui t'a créé. Étincelle échappée au creuset immense de la vie, atome sublime, tu es une image de Dieu. Car tous ses attributs, tous ses éléments sont en toi. Tu es l'infini émané de l'infini. Tu es aussi grand que l'univers, et tes plus chères délices sont d'habiter et de parcourir l'inconnu.
cet être à la fois disgracié et privilégié qu'on appelle poète, marche donc au milieu des hommes, avec un profond sentiment de tristesse. Dès que ses yeux s'ouvrent à la lumière du soleil, il cherche des sujets d'admiration. Il voit la nature, éternellement jeune et belle. Il est saisi d'extase divine et de ravissements inconnus. Mais bientôt la création inerte ne lui suffit plus. Le vrai poète aime passionnément Dieu et les œuvres de Dieu. C'est dans lui-même, c'est dans son semblable qu'il voit rayonner plus distinctement et plus complètement la lumière éternelle. Il voudrait l'y trouver plus pure et adorer Dieu dans l'homme comme un feu sacré sur un autel sans tache. Son âme aspire, ses bras s'en trouvent. Dans son besoin d'amour, il fendrait volontiers sa poitrine pour y faire entrer tous les objets de son immense désir, de ses chastes sympathies. Mais la laideur humaine, l'ouvrage des siècles de corruption, ne peut échapper à son œil limpide, à son regard profond. Il pénètre à travers l'enveloppe. Il voit des âmes contrefaites dans des corps splendides, des cœurs d'argile dans des statues d'or et de marbre. Alors il souffre. Il s'indigne. Il murmure. Il gourmande. Le ciel, qui lui a fait une vue si perçante, lui a donné pour la plainte et pour la bénédiction, pour la prière et pour la menace, une voix abondante et sonore, qui trahit imprudemment toutes ses angoisses. Les abus du monde lui arrachent des cris de détresse. Le spectacle de l'hypocrisie brûle ses yeux d'un fer rouge. Les souffrances de l'opprimé allument son courage, des sympathies audacieuses bouillonnent dans son sein. Le poète élève la voix et dit aux hommes des vérités qui les irritent.